İlk defa eline süpürge aldı. Flash flash flash. Amına koyayım, her gün temizlerken bize yanlış çıktı. Dükkan temizliyoruz. Allah Allah. Çırak al çırak. Görüyorsunuz. Temizliyorlar. Zeynep git kapat şunu ya. Allah aşkına ya. Kapat şunu ya. Allah Allah. Anlatmaya gerek yok. Allah Allah. Bu alete kıştığımı yine göstereceğim ya. Anlatmaya gerek yok. Muhammed yine iş başında. Kolay gelsin Muhammedciğim, ne yapıyorsun? Sağ olasın koçum, sağ olasın. İş ne zaman biter Muhammed? Para olmasın nasıl biter? Haklısın, doğru söylüyorsun. Evet, zaten doğru söylüyorum. Çocuk değilim ki doğru söylemeyin. Onca para, ondan sonra iş biter. Yani hep öyle olması lazım. Evet, para olsun akşam kon çalışır. Para yok, Paraya yatış. iş yok, rahat yatır. Yat. Yat o. Ondan iyi rahat yatır. O değil mi? Evet. Ben seni çok... Efendim abi. Ne yaparsın? Ne yapayım, sen ne yapıyorsun? Yayında mısın yoksa? Sen ne yapıyorsun? Adamsın. Yok, YouTube'dayım abi. Canım, Efendim. hayat nasıl hayattır? Hayat yaşayana güzel Muhammed. Nasıl? Yaşayana güzel. Yaşayana. Nasıl olur bu hayat? Bu hayat nasıl olur? Ha? Bu hayat nasıl olur? Bakacağız, göreceğiz Muhammed, izliyoruz hayatı. Bu hayat nasıl? Efendim abi. Tamam abim, hemen geliyor.